17. Got the bravery, such a valid being. Got the recipe, I'm cooking up, I'm swimming at me. I've been pushing pillow niggas, busy politicking. I've been pushing big on my leg. Who are you and what are you selling? No, sir, I'm gonna sell. I'm not selling anything, sir. I don't want to find myself trending for wrong reasons. Even for alleged. And Maz nalo Bonnie and Clyde. Bonnie and Clyde and Baz. Tabo best and Nandi from and Baz. Even go I'm not the character I am. Ukhona umntana for sure, but ukhona umuntu ongayithandiyo, you understand? And I'm doing perfectly fine. Ngoku ngithanda engandithandi. So the way ndenza for the next generation, the legacy and the build up and then it's a now thing. Like it's a long run. Not bandijole ebusuku qha. Ndiyazenza izinto zami emini but abantu abana-raw minded ngaba bazanenza in the future nina ningayi phambili. Kubana batyelweyo. Yeah, because andiyazi nto le besiyenza. Kwale bendiyenza phana andiyazi. Ama-Grootman andinangxaki nawo. Abantwana bayathetha kaloku seba yho ubani akenzi right into njalo yabona ezana. Abantwana bakhomita emalini not kuwe. But ikhona i-commitment ekhoyo. Umntana bazange watyela mntu wena. Azange ndatyela mntu oke ndim lo tyelwayo. Unelaka utyelwe ndim unelaka. Yeah. Welcome everybody. It is your boy Public Meta Parts and welcome to an episode that we've been wanting to do for the longest time. So we are back with podcasting. And before we introduce Ilanduga yetu, guest yetu, I'm gonna let my co-host introduce himself. Yo, what's going on YouTube? I go by the name J Pablo, but ladies call me the Dark Lid Master Sugar Tail Family feel me? type shit on my dad homies. On my dad homies. Utungban. Xa nginijwethe story awuthi nginixoxela indaba use. Who are you and what are you selling? No, sir, I'm gonna ndiyiselayo, sir. I'm not selling anything, sir. Yeah. Use. Nguse. Yes. Pelela. Just say. And guys, lo selo go SER. I will say no I. So I'm trying to correct you, glow point. So we're just gonna jump into it. So si rasti kancinci saqhubela nini podcast guys. Yo. Ta. Si consent thina. Yabo as a secret recipe podcast. Theosela ngaka ta. No, man. It's not a matter of I'm drinking a lot. No, it's just that I move with the flow. Yeah, cause it's not like ayo ndo bangaba dinengxaki okanye no. It's just that I move with the flow. Yeah. Balwazi khona musothetha. Yeah, lana le kuthiwa amadoda ayagcina inaphakathi yaphela la. Yaphela la nto. Yabo. And how do you feel about Bonnie and Clyde base Colesberg? How do you feel about Bonnie and Clyde base Colesberg? Kubana. Allegedly, the scammers. Guys. Ngicabanga for. Hayi yabona. On. Yeah. See. How do you feel about that situation? Okay. You feel like that's true love or something? Yeah, I feel like that's true love though. Right or die love. Yeah. Guys, I don't want to find myself trending for wrong reasons. Even for alleged. Yeah. Understand? So Nando Theatre on that one, say. Yeah. Yeah. Nah. Would you want a partner like that, man? Obvious. Like doing everything together. Obvious.
Hey. Man. So, when you don't have anything to say about that. But iyadingakala laa nto man eCosback to shake things up nje kancane nje. Shake things up. Yeah, Cosback on the map. Put Cosback on the map. For wrong reason. Siyaziyo Blom. For wrong reason. It doesn't matter as long as we're on the map. They're wrong, pa. Into ene-wrong pa. Kuyahustlisha. Into ene-wrong pa. It's a hustle. Hayi kangenthethe amani kangenthethe andimazi nalo Bonnie and Clyde andimazi Thabo Best nonandi komakhudumane andimazi yeah or Romeo no Juliet andimazi yeah. So that since you're the middleman up at Cosback, ne, like what more events are we expecting up at Cosback? Since Sigo month is ya omba. Sigo month is ya festive season. You know that shake. Yeah. Andikho sure ke abantu bafuna into enjani. But for sure zikhona ezizawuphuma ezingezinye ngaphandle kwezi zaziwayo because njengoba sesiphuma ne-dates ezizaziwayo ngabantu. Construction. Yeah. Which is construction nge-first ka-November, ne? Yeah. And then le outdoor something. Gable. Younger 24 Which one is December, 24 December. Okay. Yeah. But obviously not yonke into Moscow iyayazi mos abantu abafuna ukukhupha umzeva. So mhlawumbe izaba khona nje lothi bawe event kuba nje sifuna abantu basondele. Yeah. But andiyazi ba iza organizedwa ngubani because eziyazona ayike zione yazo. Guaranteed zona zizakwenzeka. Yeah. So nathi we were planning on doing collabs nabantu like singayenzi sodwa sometimes, but all I can say is mna andazi why. But all I can say is, guys, let's tap in together. Let's do this thing together. Masingafunani like utsalana phansi just because lo wenza into ethile. And how do you feel about lento le ethethwayo ekazi kuthiwa indoda mayizame kodwa mayingazami welcome to my YouTube channel? How do you feel about that? Since now uthi you have a podcast that's coming soon. Umntu nomntu une-verdict yakhe on whatever, ane? Yeah. So I wouldn't say I judge umntu othetha loo nto. That's how they perceive into zentoni or i-hustle kuba yena enguye lo mntu kwi-own capacity yakhe. They don't necessarily appreciate or want umntu ozawuhasilisha ngezondo. That's perfectly fine because nguye yena engulo mntu. And wena you must not take that as an insult or something that is going to take you down. You must take that as an what you call this motivation to do more. Yeah, as a driver for you to do more. You understand? Because obviously not wonke umuntu ozothetha kahle ngawe. You understand? So it be wenza into enhle wenza into embi soloko sikhona sizothetha njalo njalo. You understand? Even kwamna the character yam ukhona umuntu oyithandayo for sure, but ukhona umuntu ongayithandiyo. You understand? And I'm doing perfectly fine. Ngoku endithanda engandithandi. You understand? Exactly. Yeah. So the fact that wena uzawucingela omnye umntu ayizusebenza, wena cingela into eza kwanelisa wena nento eza konwabisa wena. Yeah. Mojo cha. Facts. How do you feel, J-Pop? I feel dark theatre, bra. From vale ndithi mna nenza umculo andenzi, I'm not doing content yodwa. So dark theatre is new ansazohoyi, bra, because la mna akandondle ekugqibeni kosuku. So uzoya umuntu angandondli engabeki ukutya etafuleni, yabo. So lewe ndenza for the next generation, the legacy endibuild up andenzela uba it's a now thing. Like it's a long run. Ngoku yonke into inokwenzeka ngoku. Phumelele ngoku, but emva kwexesha but uzobona uba ndinyamezela into ezingaka, but silapha ngoku. I've made it, yabo. Yeah, that's how I feel.
Is Mike izinto encancazela. Kutheni encancazela mhla? No, mna yami justifiable because mna ngiqala nguphathis way. So yiloo nto isandla sami besishake. Otherwise andishake. Yeah. Yeah. I'm like, guys, sisegazini land. I was born to do this. Born to do this. So yeah. So when are you planning on being the opposing podcast? But Competition. yeah, sifuna la Healthy, friendly, healthy competition. So when is the plan Uh, to have a competition? Sifuna competition. As a secret recipe podcast. Schedule yami ibusy ngoku ne. Yeah. Yeah. Ayonto ezokwenzeka like ngogogo. But Yeah. it's coming, yeah. Yeah. La poster le uyibona ibiphumile wena, it was just ukhalisa abantu, you know. Yeah. Nje to keep them on the edge ba. Uyenze nini lento? Yeah. Since like now ubuze yabo la. Nje it was just to put abantu on the edge. Ba there's something coming, yeah. Good relationship there. Yeah. Yeah. Good relationships. A happy one. Private, happy. Yeah. Yeah, yonke into ncinci. Yes. So Linden Ibuza, because I've never seen you like ube lando like zana kubona la vitavi. Okay. Ngelibuzo ngasho ba uyanyonyozela. Uthini unyonyozela? Ngumbuzo. Eyazi ukuyezela. Mlamuntu ujole ebusuku qana reships ebusuku qha. Qanibelelo wakho umbuzo se. Belelo wakho umbuzo se. Yeah. But like, do you like in the? Ndingumntu wa private. Okay. Okay. Yeah. Yeah. Ndingumntu wa private. Angeke utsho ba ndikwi relationship yabo. Yeah. And one thing I like about abantu endiyen ba approach and then bandamkele ngolu hlobo ndingalo is that bayan respect. Yeah. Ba respect the character yam noba mhlawumbi wena ungathetha noni ba hayi man umvumela ntoni laa mntu. Yeah. Yena uyan-understanda nam ndiyam-understanda yabo. Yeah. Da uza kule yakho. Not ba ndijole ebusuku qha ndiyazenza izinto zami imini but andithandi man ndiwathanda amehlo when it comes to into zami ezi-private, yeah. Ndizikhipha private. Vele nditsho nawe lo. But ndiyatsho nje ba ndiyazenza imini se but andingumntu othanda ubonwa. Yeah. Yeah. Okay. So, what are the dangers that we face up at Colesberg when it comes to narrow-minded people? It can go with politics, education, and social media. What are the dangers that we face up? Yoqala abantu abana-narrow-minded ngaba bazanenza in the future nina ningayi phambili. Like nina abantu babhizi videography into ze-podcast, you understand? Yeah. Because thina sozichazela uba not yonke laa nto ithethwa phaa i-informative because of abantu they share certain clips ezine-content inappropriate, you understand? Yeah. Kuya kweyesikolo and socially. I think laa nto yoba ngaba you are all going to make it through the books or academy or whatever. Now it also kills imorale yomntu, you understand? Because not sonke sikude encwadini and not sonke sizoba good ekurepeni njalo njalo. But if it happens that you find your path, I think mna personally yilandele, you understand? Even if i-odds they are against you, you understand? When I landele le nto yakho, you understand? Politically, what is it that I might say it might kill morally yomntu is nepotism. Nepotism, it's nepotism and corruption, ignorance. Yeah. Hey guys, but when it comes to his Nazi 3 years business, let me just leave it there. Let me just leave it there. Yeah. So now I believe about being narrow-minded in a small town as if only Pukula, it's not gonna help the progress. It's not gonna help the youth. It's not gonna help you as a person or as an individual because go
ukugxeka omunye umuntu is the same as la saying le kuba crabs in a barrel yabo, like i-crab xa seyifuna uphuma kwi-barrel uyamtsala, ziyatsalana yabo. So ayikho i-crab ephumayo kuloo barrel yabo. We're not gonna come out of that. We're not gonna be wealthy. We're not gonna be, what is this? We're not gonna be smart. We're not gonna grow as people if nenza loo nto. So all I can say is, please guys, ngicela siprogressing together. Umuntu ngumuntu ngabantu. Kudala sithetha le way. Dala sithetha le way. Yabo. Yeah. Me, I no comment. No comment. Okay. Like ndiyokuthanda abantu into eyi-one or kwi-distance into eyi-one. Nah, I feel like sothethe enough. Yeah. So ne-question Yeah. siyeke uba serious too much. Bukhona phaa ezantsi kubani abatyelweyo. Benime-18 Ubonile umntu ebehamba nomntu ongengowakhe Bephuma. nabo bangena. Kake ndibone umntu ehamba nomnye umntu mna. Eyona nto bendifokase kuyo phaa kuthatha amatikiti, kuthatha imali, ndibeke istampu, ungene. Eyoba uphuma nabani, it's none of my business. Kodwa ngoku ubudeshi lanuka la Gordons ne-Suit 8 nalo yinto nenye I-Gordons, MXT, ne-Dringopop. yeah. Ngoku buthetha loo nto khange utsho uba khona izinto ezenzekileyo kule weekend. Beku-hectic kaloku se. Like beku-hectic. Yeah. Because andiyazi nto le besiyenza. Kwale bendiyenza phana andiyazi. And to into ezinjalo. Yeah. Not into zoba ngaba ndibone abantu babantu ndihamba nabantu engengobabo. No. Okay. Like event was it a success la way like Yeah, ibe-success because abantu bebedawutha kwa uwathenga amatikiti yabo. Then ngomzuzu ogqibela bawathenga phela futhi amatikiti yabo. Yeah. To show you uba ibe-success. Baya nasegeyithini, ka befika egeyithini kubhatalwa isi-R30, bazibhatala eza R30. Akho mntu ujikileyo othe hayi, like ngaba nje umzekelo bahlala phaa kulaa area. So abantu bebezothenga, umntu ebezothenga nje iwashi, Yeah. but akayazi uba kukho i-event ekhoyo apha yabo. So Yeah. ajike ngolo hlobo umntu, but bebefakwa by the way, babe ne-escort, umntu ahambe othenga ibhiya aphume yabo. Yeah. So Yeah. what are you being busy? Oh, I have a question. How do you feel ama-goodman asekazi, let's say aba banemali and stuff? Why ezofila intimidated thina as a-youth? Let's say iChiraki ndayanda ndifunda nayo. Like udibana nam mhlawumbi sidibene shop neChiraki siyathetha gqiba uzondilwisa engabuzanga uba kwenzeka ntoni. Because ndibona iintwana ezininzi kule weekend zibethwa ngenxa yaloo nto, just because abanye abantu bayabazi. Ntezoyika kangaka utyelwa. Ndifila kama-2000 anala ora yoba jonga. Ama-grootman andinangxaki nawo. And it's not a matter of baboyika utyelwa. Abantwana bayathetha kaloku seba, yho ubani akenzi right into njalo yabona ezaa nto. So unguwe wena nawe mosifuneka waneliseke during the deed ne. Yeah. Naye my sister akaneliseki yena kaloku yilo grootman. So bebethwa nje, ababethelwa into abangayenzanga, babethelwa into abayenzayo. Because ezi ntwana ziyaba you know. Yeah. Zenza copulation ezilwana. They do copulation here with the other people. Kodwa ndafuna bayi-understand ubhuti man. Ukuba bona baziphusha nabantu abaku-age yethu yabo. So we're gonna converse nabo, kube khona loo nto. And then bona they will provide the money, they will provide ilantuka Kanti ityiwa ndim loo mali. yabo. Bengayitsho. Imagine imali yami iyotyiwa ngomnye umntu, ndizawuthini ke ngoku ngakubethi? Ulwela ntoni? Wawusilwa. Because wena umntu ezisa relationship imali. You provide. Provide qha. There's no love. There's no what you call. Like kaloku nam Commitment, but ikhona i-commitment yona for sure. njani. Because lo mntu kaloku ngowam, Abantwana bakhomita emalini not kuwe. but ikhona i-commitment ekhoyo. It be yimali yam
or ndim as an individual, but ikhona i-commitment ekhoyo between mna naye, khona le nto esidibanisayo. Ngoku wena you are here to break that chain wena. Why do you feel like you're owner lamna just because you're provider? No, not necessarily ndiyam-owner. Kaloku kwaba ungamvumeli uba ancokola nabanye abantu, which means khona uyamcontrol. Kodwa xa ubona encokana nenye intwana That's why I draw the line, because of ndiyayazi kaloku intwana zizistowuti. hayi sozuthi ezintwana nawukhona kawaba stowed. Andikho stowuti. Undixela uba zange watyela mntu wena. Azange ndatyela mntu, oke ndim lutyelwayo. Kusenasoloko nizi-victim. Soloko always a victim. Soloko nizi-victim. Abantu abakwisayikile yam bayayazi loo nto. Unelaka utyelwe ndim, unelaka. Ayicingi, yabona manje, ngabona aba-dangerous. Ngabona aba-dangerous, funeka nilumke. Kwenza ufile like haya akayongozi haya. Kanti Ishakizi. Amathambo ezantsi mna ndinamarhamba, andorhamba mna ndinamathambo ezantsi. Thina swaka, kutshiwo. Swaka. Bathi somatsheri zofumana lula. Phi abo matsheri. I don't see them. Nike nona lo matsheri, siboniseni. Wakhombeni guys, wakhombeni. Nisibonise. Ngamaba amatsheri asobambayo. Ngamaba amatsheri asobambayo. Andiwazi, but hawu maninzi ndike nawabamba, hayi bo like khe ndibone phaa content kandibrowuzayo phaa. It's content. Babies on. Zibone babies. Kodwa azo babies zethu. That's the problem. Azo zethu. It's just for content. It's just for content. Yebo. Ndiyakuva. Understand. Ungaphinde ubuze lo mbuzo ugqiba ubuza. Ubuze ntoni? Engxakini. Liyoba ndibone abantu babantu wakha. No. We just want to know ukuba bokunyiwa, andizi ukuthi bokunyiwa kule weekend. Mna ndibabonile abatyeleyo. Abantu benu. But asikho lapho. Andizukhupha iindaba zabantu ku-YouTube because ngiyabambisa nini. Ndiyabambisa nyhani. Ndiyabambisa nyhani. Okay. But ke yeah. Ndiyamthanda umntu wam. Tshatile kaloku. Serious. But we have news. We have news, guys. We are in a serious relationship thina. We have news. Sina 5 years. Baby, adlala. 5 years. Adlala. Zange ndafika naku-2 years bra, unyaka. Bayilike uba ndigqiba unyaka nomntu utshola naye. Yeah. Hayi bayilike uba ndigqibe nawe unyaka just nokuthanda nyani. Okay, what do you want us, like, as the Secret Recipe podcast, since we consume Amos, what do you want us, like, to do, well, in the next coming, let me say, 2 months up until December? What would you like us to do? Inenga involve imali, got in the involve content. We don't have money, guys. Zaba amathanda ii-vlogs umnxe. Bayathanda sibona sidizi. Soka sisopa so abasincanye abantu. Ababukeli xa bexa sopa. Soze bangabukeli. Ye bra kodwa into esizenzayo kasinxilileyo. Nelson uzenzayo kamnxileyo. No. Uzenza uzazi uziplanile uba uzozenza. Ndiyayiminisha mna into endiyenzayo unxilile. Yeah. Nendiyenzayo ndisopa ndiyayiminisha. So uthi abantu aba bathi naye baby. Ndichithise nje ubutywala. Ndiqhutywe ubutywala. Andinguye lo mntu. Yonke into endiyenzayo ndiyayiminisha mna. Abanye kaloku ndibuza ngabanye. Uthi bayaxoka kanye. Andiyazi ke bona. Andizuyazi kaloku ba umntu ufila ntoni ngaloo mzuzu yena. You understand? But mna I know whenever I'm imbibed, yonke into endiyenzayo I mean it. Yeah. But mina ndiyaziyo mna, when you're drunk, you do exactly what you want. Into kudala, you contemplate, uyicinga. And laa nto leya, it's, what is this? It's impulse. Laa nto leyo uyayicinga xa usopa, ndithi uyayicinga uyicingisise and then uqomba hayi mani ngayenzi. Xa unxilile uyenza ngoku. Awunalaa nto leyo uba uziphikise. Yabo? So wena if uthi baby ndiqhutywe butywala, lies. So busithini lo mbuzo wakho ta? Benbuzo about what do you want us as the Secret Recipe podcast to do in the future and in the next 2 months? Because people don't take us serious. They think Lendole is just for this year.
as a consumer? What would you like? First of all, thanda ipace yenu uhlobo enihamba ngalo yabo. Yeah. Anenziswa ngomnye umuntu okanye yabo. Yeah. And nam i-view yam le, you Yeah. understand? It might happen ba izometarisha uzayithatha uyifake enhliziyweni okanye uzawuthi nje okay just because you want to rub me off your shoulders yabo. Okanye wena uzayithatha serious. Yeah. But I feel like funeke ni focus more on interviews Yeah. and also akho nto wrong wena Pablo ngale nto yeni yobetha away emnxelweni yabo. It's totally fine because of nani mos ninabantu enifuna okanye eniyaziyo uba nidedicate ba izawuconsumer ngabo le kind of content niyenzayo, you understand? Yeah. So end of which ngama-Gen Z kakhulu, understand? Yeah. Yeah, but bendisathi bafuneke nifocus more kwi-interviews Yeah. yeah, and ni-target i-public figures. Yeah. Yeah, As ni-target a public prospect. ezalapha eColdspec phofu nakwi-surrounding towns Okay. since like ni-mobile Yeah. ni-target i-public figures seyane Yeah. because we also need ewe we do need motivation because I think ngoku sesenza nje, understand, not bandithethela mna okanye abantu abathile, no, it's just that general knowledge ba sesenza nje yabo. Yeah. Because umzekelo baninzi abantu abagqiba isikolo with good marks but abafundi bahleli nje apha elokishini, omnye Exactly. uzitshayela nje iziyobisi, Exactly. uzidlalela ibhola engayindawo or uyanxila, sorry, uyasela yabo, zonke eza way. So we do need elalizwe nje liza like laa mntu umdala uzawuthetha laa nto iyi-one uzayibamba uqonde damn, yabona laa mjita laa nto ewayithetha nantsi into endiyibambileyo phaa, mandibuyele Vieri on the right track, you understand? Yeah. Yeah. So we need to get more abantu abadala ukuba basikhanyisele as Gen Z. Not abantu abadala per se but i-public figures, abantu who are already like bakwi-professions zabo njalo njalo, you understand? Well, any type of career. Yeah, any type of career. Okay. Because singabantu sine, what do you call this? I like a better way of saying this. Sine like sifuna like siyafana ngathi sisemthini, we branch in different directions ane. Yeah. Mhlawumbi omnye ebefuna uba ligqwetha but he or she lacks that motivation, you understand? So xa kuzozigqwetha apha lithethe nje like le ezinto nizabe nizibuza zona, nilibuza zona Concerning i-career yakhe, you understand? no. And then mhlawumbi naye lo mntu angamotivated and then abuyele very right on track. Yeah. Yeah. Cool. Is that recorded? Okay. Hi. Siyabulela Takrim. Siyabulela kakhulu se. Siyabulela. Unibuza. Don't want to add on anything. Izinto ezenzeka kule weekend. Cut. Before Slibale, guys, make sure you hit the like button and subscribe. Mojo cha. Too much happened. Yeah. There. I get it. Thank you guys for watching and for tuning in. We thank you for subscribing. We've reached 300 subscribers, but we still want to continue to grow. So make sure you hit the subscribe button. It doesn't cost anything about press the button. It's not like uza sneaky mali or press the button or sneaky mali. It's just that we are growing. We are growing as Ilando community. Baloyi community. Yeah, boss. Babiza ngabaloyi community because bayasiceka. Yeah, Baloyi. Yeah. So guys, thank you. Public Matter signing out. Mojo cha.